Lungdam ko ding sim lo, leibat dang nei keng. Topa lungdam ko ding nisim nong pia hi. Nong it nong hehpihna kei a ding kicing lua. Na hoihnate simsimin lungdam hong ko ko ning. Lungdam ko ding sim lo, leibat dang nei keng. Topa lungdam ko ding nisim nong pia hi. Nong it nong hehpihna kei a ding kicing lua. Na hoihnate simsimin lungdam hong ko ko ning. Thupha hong pia, thupha nong piak zahin lungdam hong ko zo keng. Ka min ci lo khitui mal kei hi. Ka hih theihna zahin lungdam hong ko ning maw. Ka min. Amen. Thupha nong piak zahin lungdam hong ko zo keng. Ka min ci lo khitui mal kei hi. Ka hih theihna zahin lungdam hong ko ning maw. Ka miangin ka lungsim Topa hi. Lungdam ko ding sim lo, leibat dang nei keng. Topa lungdam ko ding nisim nong pia hi. Nong it nong hehpihna kei a ding kicing lua. Na hoih Lungdam ing Topa, nang tung lungdam ing. Lungkim ing Topa, nang tung lungkim ing. Lungdam ing Topa, nang tung lungdam ing. Lungkim ing Topa, nang tung lungkim ing. Lungdam ing Topa, nang tung lungkim ing. Lungkim ing Topa, lungdam ung ei Topa. Hey, lungdam ing Topa, nang tung lungdam ing. Lungkim ing Topa, nang tung lungkim ing. Lungdam ing Topa, lungdam ing Topa, nang tung lungdam ing. Lungkim ing Topa, nang tung lungkim ing. Lungdam ing Topa, nang tung lungdam ing. Lungdam ing Topa, nang tung lungkim ing. Lungdam ko ding sim lo, leibat dang nei kei. Topa lungdam ko ding nisim nong pia hi. Nong it nong hehpihna kei a ding kicing lua. Na hoihnate simsim in lungdam hong ko ko hi. Tua hoih Topa, khutbetna tawh muak ciatciat hi. Amen. Halleluiah. Amen, amen, amen. Halleluiah Topa. Hai, shara ba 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 ba. Tuni-in ah i kim i pam en le hang lungmuanna khamuanna ding bangmah om kei. Ahi hangin ah Pasian sungah lungmuanna om hi. Amen. A kiling ngei lo Jesu sungah lungmuanna om hi. Topa aw, ka lungmuang hi ci-in ah, Topa aw, nang kong muang hi ci-in ah, i vekpi tawh in ah ci khawm ding hi hang. Topa aw, ka lungmuang hi. Topa aw, ka lungmuang hi. Topa aw, nang kong muang hi. Topa aw, nang kong muang hi. Halleluiah, amen. Topa min phat khawm ciatciat ding. Amen. Hey. Muanna bangin puak zaw ding hi lo, Jesu singkhuam tung kong puaksak zo ta. Ka mawh hong maisak zo, a si hong sawp zo, a liamma hang natna teng dam zo ta. Mawhna bangin, mawhna bangin puak zaw ding hi lo, Jesu singkhuam tung hong puaksak zo ta. Ka mawh hong maisak zo, a si hong sawp zo, a liamma hang natna teng ka khamuang ta. Hallelujah. Hallelujah. Ka en lawmta, Pasian mit panin, Jesu pai le thi, kei hong ki-et ciang, Pasian mit panin ka kilawm ta hi. Pasian mit tawh ka ki-et ciangin ah, Amen. Ka ki-et, ka khamuang ta, ka khamuang ta, ka lungmuang ta, Kalvari a si Jesu sisan hangin, genteh bangin ka khuang ding hi. Kuamah tel zo lo lungnopna ka nei ta. Hong kilei zo, hong kilei zo, hong kitan zo ta. Man tawh kileisa mi khat ka hi ta. Mopipa pawi sungah kei hong, nang na ut hiam tua Mopipa pawi sungah? Amen. Ka khamuang ta, ka khamuang ta, ka lungmuang ta, Kalvari a si Jesu sisan hangin, genteh bangin ka khuang ding hi. Kuamah tel zo lo lungnopna ka nei ta. Ka khamuang ta, ka khamuang ta, ka lungmuang ta, Kalvari a si Jesu sisan hangin, genteh bangin ka khuang ding hi. Kuamah tel zo lo lungnopna ka nei ta. Hong pai un sut ding hi, hong pai un sut ding hi, hong pai un sai ding hi. Sisan manpha zai napi, gualzawhna la ki-awi hi. Jesu in Topa hi, kumpite kumpi hi, taktak telpi ding om lo, vanglian pa mah hi. Ka ngen ding thu khat thei ing, ka ngen ding thu khat thei ing, ka ngen ding la ngai thei ing, bang thu bang la hiam ci lo kidon leh, lei le van ah mangthang zong, ka kammal mangthang lo ding, ci-in hong ngen pa Jesu thu. Amen. Hong pai un sut ding hi, hong pai un sai ding hi, sisan manpha zai napi, gualzawhna la ki-awi hi. Jesu Topa hi, kumpite kumpi hi, taktak telpi ding om lo, vanglian pa mah hong bel hi. Cinate la damsak a, misite zong thosak hi, mawhnei mite zong thuma lam hi. Mittawte khua musak hi, thebate zong piangsak hi, nang zong na ut leh kong hong kihoi. Amen. Hong pai un sut ding hi, hong pai un sai ding hi, sisan manpha zai napi, gualzawhna la ki-awi hi. Jesu Topa hi, kumpite kumpi hi, taktak telpi ding om lo, vanglian pa mah hong bel hi. ciang. Amen. Topa tel a kipan, hi na sa ka a kipan, ka sim hong tang, ka van kik hong bei. Hih thu mah sulsul lel ni, hih zan lamah awi awi ni, ka gualzawhna hi, ka gal hiam. Hih thu mah sulsul ni hiang, amen. Hih na ka sak ka kipan, ka lungsung hong tang, ka van kik hong bei. Hih thu mah sulsul lel ni, hih zan lamah awi awi ni, ka gualzawhna hi, ka gal hiam ka hi. Hong pai un sut hi ni, hong pai un sut hi ni, hong pai un zai ni. Amen. Jesu Topa hi, kumpite kumpi hi, tanmakte mi ding om lo, vanglian hong pai un sut hi ni. Hong pai un sut hi ni, hong pai un zai ni, na te zai ding hiam, a siasia ding hiam, gualzawhna lampi awi ni. Jesu Topa hi, kumpite kumpi hi, tanmakte mi ding om lo, vanglian pa mah hong, hong pai un sut hi ni, hong pai un sut hi ni, hong pai un zai hi ni, sisan manpha zai napi, gualzawhna lampi awi ni. Jesu Topa hi, kumpite kumpi hi, tanmakte mi ding om lo, vanglian hong pai un sut hi ni. Hong pai un sut hi ni, hong pai un zai hi ni, sisan manpha zai napi, gualzawhna lampi awi ni. Jesu Topa hi, kumpite kumpi hi, tanmakte mi ding om lo, vanglian pa mah hong tel hi. Halleluiah, Topa nuam hi. La, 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 la. Nang na lian hi Topa, nang na lian hi Topa. La, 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 la. La, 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 la. Halleluiah. Hong pai un sut hi ni, hong pai un zai dih ni, sisan manpha zai napi, gualzawhna lapi awi ni. Jesu in Topa hi, kumpite kumpi hi, tanbangte pi ding om lo, vanglian i Pa mah hong bel hi. Halleluiah, hi le le le. Halleluiah, Topa nangmah na lian hi. Oh, hi le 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 le. A kipsuangpi Jesu nang na lian hi. A kipsuangpi Jesu nang na hi. A kipsuangpi Jesu keima dinna hi. Leitung haksatnate tung ka gualzo hi. Leitung a ukpa sang ka sunga om Pa lianzaw na khempeuh a A ukpa ka sungah om. A kip suangpi Jesu. Suangpi Jesu. Halleluiah, Topa. Amen. Nate tung ka gualzo hi. Leitung a ukpa sang ka sungah om pa lianzaw na khempeuh a ukpa ka sungah om hi. Gim le pam, gim le pam lungsinnate tuihual bangin hong nawkzo. Ka dinna Jesu suang, Jesu suangpi ling ngei lo. Amen. Jesu bek, Jesu bek, Jesu han den i lo. Amen. Gim le pam lungsinnate, gim le pam lungsinnate tuihual bangin hong nawk. Na dinna Jesu suangpi sak in aw. Jesu suangpi sak ni aw i dinna. Amen. Jesu bek misuan den ni maw. Jesu bek misuan den ni maw. Lau ding bangmah nei nawn kei. Jesu in ka khatvei lai gim le pam lungsinnate, gim le pam lungsinnate tuihual bangin hong nawkzo. Jesu, Leitung haksatnate tung ka gualzo hi. Leitung a ukpa sang ka sunga om pa lianzaw na khempeuh a ukpa ka sunga om hi. A kipsuangpi, a kipsuangpi Jesu keima dinna hi. Leitung haksatnate tung ka gualzo hi. Leitung a ukpa sang ka sunga om pa lianzaw na khempeuh a ukpa ka sunga om hi. Guazu in tui hong khang hang kiling lo, kisia kei ni. Huihpi tui hual khempeuh sung Jesu in ka khut hong len, Jesu in hong ompih hi. Guazu in, guazu in tui hong khang hang kiling lo, kisia kei ni. A kipsuangpi Jesu keima dinna hi. Leitung haksatnate tung ka gualzo hi. Leitung a ukpa sang ka sunga om pa lianzaw na khempeuh a ukpa ka sunga om hi. Halleluiah. Nuam ung ei Topa, nuam ung ei Topa, lungdam ung ei Topa. Nisim inah Topa lungdam koh ding nong pia. Halleluiah Topa, nuam ung ei. Hih tan ciang nong gualzawhpihnate na lungdam ung ei Topa. Nangmah in Topa den ciang ka neih lai ding hun khempeuh ah nangmah in hong kalsuanpih ta in cin Jesu min suang ka ngen hi Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Tuni takinah a kipsuangpi Jesu hangin eite a biakbuk siangtho sung hong puak i biak Pasian in minthanna le pahtawina khempeuh tang masang hiat ta hen. Halleluiah. Lungdam a ngei mete tuni inah kha kua kha sitset hong gualzawhpih in, kha kua kha ciang mete hong gualzawhpih inah kha 10 kha, kha thak sungah hong tonpih leh tuni ni li ni mete Topa maipha zong dingah hong pai a tate i om kha hiam? Khatvei hih munah mete biakpiakna ka lui cilna hi, ka lui masak penpenna hi hong ci hiam leh hehpihna tawh na tutna paninah nong dinsak dingin Jesu min tawh muak nuam ung ei. I vekpi a mete tuni a thak hi ve. Bang hiam cihleh kha thak aih cia maw? Kha 10 kha a dinginah tuni inah maithak tampi tak a biakbuk sungah hong puak i biak Topan minthanna ngah ta hen. Inah Topa hoihna pulak ni. Inah Topa pen hoih lua mete 2025 dinginah January kha paninah September kha ciang haksatnate, buainate om lo hi lo in Topa nong gualzawhpihnate, i lungsim tawng paninah i deihnate en halleluiah i cihna sungah koih ding inah Halleluiah thum vei maw, a kituak mahmah a pulak ding maw. Khat, nih, thum. Halleluiah! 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 Amen. Tua Halleluiah i cihna sungah thusim tampi tak om ahi ve. Ahi hang nang na pulak ciang, pulak ziau danin na hih le bel om lo maw. Ahi hang na pulak ciangin ah upna le thusim tampi tak na koih le damna kisamten damna koih ding maw. Inah Topan minthanna na ngah ngei lo, mate, na ngah ngei lo, i ngah ngei lo. Kum kha thak sungah Topan ama hoihna, ama itna, Kha Siangtho lawnna a thakin hong ngahsak ngiat ta hen. Tuni takin mate, eite kha nong vak dinga hong pai. Koi teng pan ci ding hiam cih leh, a mel kua tawh kisunsa ka hiam cih leh, nunga bawlung suih lai-a U Suang a cihcih pen uh tawh kisun vat. A sam tua saih lian a hong bawl ahih ciang a mate, Sia David, Pasian mizat a tapa Sia David, Jesu min tawh muak ni ei maw. Hong ding to hen o, thupha pai ni ei. Amah lamah mate, i khut zan zihziah ni inah, Pasian mipa aw, thupha ngah ta in ci ni, thum vei mah maw. Khat, nih, thum. Pasian mipa aw, thupha ngah ta in. Pasian mipa aw, thupha ngah ta in. Pasian mipa aw, thupha ngah ta in. I paih ziahziah thuphate siapa le innkuan tungah, innkuan sungah tung ngiat ta hen. In hih banah i paih ciang ka lungsim sungah ka nehno sang suak e kei bang maw, bang hiam cih leh a hampha dan ei sia dia bek lo, en hih dana ci ngiat hi cia maw, siang pai peuhpeuh pen hampha a haza hi lo maw. Topa sungah banga hampha sa ngiat maw, ka nehno sang suak e maw. Ina hampha mahmah hi uh hi cih pulak nuam ang ei. Tune bangmah dang om nawn kei mate, i lawp mahmah laitang maw, neihsa kaikhawm ni na, neihsa hong apsak ding Sia Dang Tang pai hen la, hong donsak dingin a Pa Cin le Pa Lian Chiali apartment pan maw, hehpihna tawh hong hun la. Tua sungin ah lasa ding mate, Niang Boih, Niang Boih le music tum dingte sumpi don sungin ah hong tai semsem pah un cih a vekpi in a khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Lawp mahmahna tawh khia ding hi hang. Amen. Ina Topa tungah, Topa kha thak, na maipha sungah hih zah tawh nangma tungah lungdam hong ko ing, khaici hong tuh ing ahi zong mate. Vekpi in ah i khut sungah humkhawm in ah Topa tungah apna nei ni. Itna tawh kidim kote kong biak Pa Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. Tuni nangma maipha zongin ah kong pai laitak un ah nong piaksa thupha tampite sung panin ah nangmah biak nadingin ah Topa kong ken uh sumte a hoih pen, o Topa, a namtui a siangtho in hong sansak inla, a kizat a kizekna Topa nangma itna kilang in ah, nangma mel kimu in ah, nangma hoihna a kimuhna hong hisak ngiat ta in. Hong luankhiatna na ka sepna ka bawlnate thupha om hen la, o nangma ompihna ngah in ah, o Topa, sumnak teng khang in ah Topa, a khasumte a nitha teng khan ngiat ta in. Nangma tungah ka lungdam mahmahna hong hisak in ci-in kong piak ding sum le pai khempeuh na khut kuak manin sung ap in, Jesu min suangin lungdam ko in thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Siam man hi loin a maw, Pasian min ka phat man uh ahih manin, ka khialhna uh om leng maisak vo, ci-in thum na masa ing. Lungdam e. Phatna tawh biakpiakna hong nei leh Topa phatna hong nei a tanute nih leh maw, ya, music te ngeih taka hong tumsak ahi zongin ah, lungsim kha pumpi bek hi loin ah Topa hong piaksa sepna bawlna panin a ngah sum le pai tawh phatna biakpiakna a nei, biakpiakna a nei mimal kim sepna bawlna ciat ah Topa in ama hoihna hong musak ngiat ta hen. Ka gen ding khat om pakin ah ka phawk lak maw, in tu laitak maw, kha thak, kha thak thunget om in ah maw, ni nih kiman khin ta, tuni tawh maw, ni nih kiman khin ta, zing ciang om lai, thai ciang sani maw, nipi ni kizom to ahih manin ah a man peuhmah Topa maipha zong khawm ni cih hih mun panin hong zawn kizawn hang ei. In ah tua ciangin ah tunin i ngaklah mahmah mate, Pasian kammal tawh eite tha hong pia ngiat ding i siapa khutbetna tawh muak ziahziah ni le ding to in ah. Ka laisai, ka laisai, awng in ah Topa phat khawm ziahziah lai ni ei le. Khut beng in awng ziahziah ni ei. Oh, halleluiah. I pahtawi Topa in minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Kha Siangtho aw, nangmah a thakin ah kong muak hi ci ngiat ni, khat, nih, thum. Kha Siangtho aw, nangmah a thakin kong muak hi. Kha Siangtho aw, nangmah mun kong pia hi ci leuleu ni ei. Kha Siangtho aw, nangmah mun kong pia hi. Khatvei lai. Kha Siangtho aw, nangmah mun kong pia hi. Khatvei lai. Kha Siangtho aw, nangmah mun kong pia hi. Amen. Lungdam hang ei, i vekpi in tu kik ni ei le. Nuam mahmah hang ei tuni. Topa thupha tawh ama kammalte kikum khawm thei dingin Topa in damna hong pia ahih manin ah i biak Pasian pahtawina minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Nungkal sunga natgual tawh kei zong na na kei in ah mata, hi na dam i ngei ka cih leh tukal kipan leuleu in ah, ahi zongin ah Topa in hong lungcimsak lo in ah hong damsak ahih manin Topa min phat i ngei. In, hong nuam tuam i ngei ka cih leh zani ka sung pai leuleu in ah tuni dong in ah, ahi zongin Topa na min hong phat thei, hong phatsak thei veve. Halleluiah. Ama hoihna thu nungtate kikum khawm thei dingin ah a pulpit siangtho tungah eite, kei hong dingsakin note thungai dingin a nuai ah hong tusakin i vekpi in hong kaikhawm ahih manin tua Topa in phatna khempeuh tang tawntung ta hen. Na gei-a na lawmte na hopih in ah, lawm aw, nung kha sang bel kha gim nam zaw ci na ci dih vo. Kha hi lo maw? Kha. Deng a, sanggamnute langsate zong ka laisai lungleng huai peuhmah hi. Tua la bang sawt ngel hi lo hiam a te, hua un bekbek in ah, Pasian hong itna, nakpi takin ah, ei mi sung mahmah zong Mizo lai hanga hong luanmu mahmah la khat maw, hong sa kik tautau cin ah, zak nop mahmah hi. Topa in thupha hong pia ta hen. Khai leh guai, Topa kammal lam i pai ma in ah thuzaksakna hong zom vet ning in ah. Deng in ah, ya, Nu It Lun in ah, aman kha thak thunget vai hong gen in ah. Tua khit tak ciangin ah, Sani nitak ciangin ah, zanak thunget khangnote maw, kha thak zanak thunget zong om ding. Tua tengah zong, hun ngah peuhmah mate hi in ah, zingsang takte nasem ding a kizote zong pai lel ei guai, nasem dingte zong maw, a kizawh nak uh leh zo hi maw, kai ve khangno lai cih pen. Tua hi in ah, Topa maipha zong nuam peuhmah, nasepna panin nong paisuak nop uh leh zong kingah, biakinn tungah an kihuan maw, an om. Tua ahih manin ah, tuate ah zong pai un, Topa maipha zong khawm ding hi hang cih a masa in ah Jesu min tawh kizawn nuam hang. Tua ciangin ah, a nihna ah, Sani ni sun tak ciangin ah, zan in ah, Siapa le Sia Thang ta tawh amau ah, i en ah, nunga Times Square ah i kikhopna, Siapa tawh na kimu khawm, na tu khawm thei uh in ah, a lem a le amau pen ei lunggulh dan teng gen in ah, i sum kizawh ngap dan zong gen in ah, mata, in Sani ni sun tak ciangin ah amau meeting na bawl ding. Meeting na bawl ding in ah, tua Sani ni sun a meeting uh a zawh uh takteh, hong san zawh le uh, le masak le uh hong gen kik ding uh, tua pen Sani ni sun ah maw, hong gen kik ding in ah, a lem a le Nipi ni pen Times Square kikhawm ding. In ah, a lem kei le ei biakinn mah hi ding. Tua hi tak ciang a, i group te pen mate hi in ah, i page ahi zongin, tua ciang ah i WhatsApp group te ahi zongin ah, i Messenger group te ahi zongin ah, Sani ni pen nitak lam peuhmah na thia khamtang ding. I 7 a en ding, ei bang hi peuh ia, hih sungah lai lutlut lel ci lo ding. Ai na, pawlkhat lai gelh leng na sim lo thei e maw. En gelh ken amau na sim lo ziau thei cianga. Tua hi na sim ding, tua tengah thuzaksakna om ding, tua tengah Times Square i kikhop dinga le i veng tekah bus nipi ni ang dawn dan mang dawn ding ahi zonginah a hun nai bangzah hi ding cihte pawl maw, tuate pawl hong kigelh suk ding ahih maninah i page ahi zonginah, tua tak cianginah i WhatsApp group te ahi zonginah na thia khamtang un cih tua kigen nuam hi hang. Hinah tua khat, a hun zui in maw, a hun zui inah Sani ni ah tua ei pen rapture ding zong a kigingte i ve. Aina a kiging kholsate. Hinah van gam a luah dingah a kiging siset hi mah lo ia guai. Tua hi ta cianga nipi ni i kikhop nading zong kitel nai lo. Tua dana kiging khol ding hi vat thei cihna hi sai maw. Tua ciang na kiging tawntung un cih tua kigen nuam hi hang. Hinah vantungah a pai ding bek hi lo hinah kikhop nading zong na kiging khol ding hi uh teh cinah a thakinah Jesu min tawh kizasak phapha hang. I pawlpi, cell leader ten ahi zonginah, i leader sese i hih kei leh tuzanah a kikhawmte in i leader te zong tuni a hun ngah lo zong hong kikhawm lo kha mai thei maw. Tua hi ta cianginah i cell group tekah zong tua lai i koih ding zong thupi ding hi maw. Na gen tek un cih zong kivaikha nuam a ngei leh. Khai leh guai tuni Topa kammal Piancil paninah pan ni in hun a sawt sim khat zang khawm ding hi hang. Cileng vai a siang vet diam a ci kai ve. A sawt khol lo cileng inah nai na en en uh in maw. Sawt sim vet cileng na lungsim uh a dai vet tam khawng cici ngei. Sia Pum Nang dan le i biakinn ang pa ken tua dan na ci ngei a ci dana mate. I thulu ding ka lung ngaih tak cianginah ei lai-in suak thei mahmah kei ven. Mang lai-inah who am I hong ci ngei. Khatvei na ci, nang le nang na kici sin aw, na lungtangah na khut na ngai la lemin cia hi lo maw. Who am I? Na ci ziau kei tun tawm khat na ngaihsun lai aw, kei kua ka hiam mate. Who am I? Nang kua na hia? Hong ci leng, siapa hai sieng hong ci mai thei mate. Ena, tuni bang mi thak om lo i tak ciang nang kua na hia kici leng, oh, kimumu ina, ze pianpian hia le hong kici mai thei. Ke, Piancil a lian 1na paninah a neu 26 panin pansuk ni leh. Tua ciangin Pasian in eima lim eimah hong sunin mihing bawl ni, tuipi ngasate tung, huihlak vasate tung, ganhingte tung le leitung a a bokvakte khempeuh tungah ukna neisak ni a ci hi. A nuai-ah ang zomsuk vet ni ngei. Tua ahih ciangin Pasian in ama lim bangin mihing piangsakin Pasian lim bangin amah a piangsak hi. Amah in pasal le numei a piangsak hi. I simkhiat Topa kammal inah tuzan inah, a thak inah eite hong hopihna ahih mah bangin ei a dingin a lamdangin thupha hong hi ngiat ta hen. Kei kua ka hiam? Tulaitak i kat tawi tiah i minpi kigelh ding ahi ve. Aina, i suah ni, suah kha, suah kum tiah kipan kigelh ding. Pawlkhat man thei, pawlkhat man lo thei. Kei a bang ka zuen ah 91 kum hi inah. A yang a Kawlgam ka mat pongte na 90 kum ahi ve. Hi na kibang lo. Hi tengah ka tun ma a, ZM kat bawl lai a, khuapihte na deihsak luan na bawl khol uh ahih tak ciang amau a cepte baih mahmah ding cin kha khat a de ni khat 1991 a na hihsak inah. Ang kei mat pongte na kha khat bel man mate in 90 a de 30. Kibang lo, a nih tuaka kei hihna kigelhna leitung nangawnah maw. Hin tua hinah, tua ta cianga, mi na zong hong sap dan, mi in hong theih dan zong kibang lo hi e. Aina, pawlkhatten uanu maw nungak tawh kibang ei, nupi khawng ci thei. Nungakte pawlkhatten nupi khawng zong sa mai thei ci ei zong. Tua ta ciangin ah i neu lawmten i min mahmah zong hong sap dan a tuam om. I nu i pan hong ngaih dan a hong sap dan uh a tuam om. Nunglama i pawlpi tangvalte khat bang mopawi pana Nia Khai ci kha uh ahih ciang uh a, tua bekbek ka lungsim ah amah ka muh sima a min dang thei nawn lo. Nia Khai ka cih ding la ka thadah ke. Nia Khai mah maw le ci kei na. A min dang bang phawk kha nawn lo zezen e maw, thuzasak pa ina Nia Khai ding sin aw ci se i cianga. Amau pen tua pen a kingaih, a sap lo dan ke ai ve maw. Cih khawng hin a tuamtuam nam ina min hong theih dan. Uapa bel a kam, awtol bakbak ei, a lungtom ei, Pawlkhatte in a lungsau ei, ahi zongin ah, kan u bel a tua ci dan na mi ei, hong kiciapteh dan a tuamtuam om ding hi. Hong kigen dan zong a tuamtuam om ding. Tuate sungah nang e kua kici na hia? Mate. Hih a i panna Lai Siangtho khat sim ang ei. Niangnu nang e kua kici? Niangnu hi ngei. Ahi zong. Maw, Sia Lun nang e kua kici na hia? Hi. Keimah hi ci. Hi na, nang e kua kici na hiam? Mate, i nu i pan min hong phuak om hi. Hi na, Tuangno no bang beh? Khupson. Khupsonte bang, mi khat tawh kiho dingin na theih vet loh khat bang, Khupson beh hi ngei hong cih takteh na angtang hia? Angtang tuam kei mate. Tua hi kei leh na muh ngei loh Langzang khuapihte bang na muh ciang na angtang hia? Angtang tuam kei ve. Ai na, aw nang zong, aw ka khuapih na hi ve vua leh, cih khawng a kipan. Hi na, a tuamtuam na om ki-angtang in ah hampha kisa tuam e. Ei mi sung veve ah i awkaih kibang pian leh tawmkhat i lungsim khat va nuam tuam kei, bang hong pia hi lo hang. Ai na, bang hang, i pau dan, i awkaih dan khat kibang cih khat tawh, ko pen beh khat hi na cih dan khat tawh i lung mahmah zong na nuam tuam khat om kei e. Tua leh ute naute, hih Malaysia khawngah tulaitak ko inn kituahna bang paden pauh kihong suak thei lo ahi ve. Lu kita lo ahi uh e. Hi na, ia a dauh khat koih se in maw. Aw, innsang pana a leng khiakhia pawlkhat amau zong na thei in te ci kai ve uh. Pawlkhat hawh zel in ah tuate tawh enkhawm in ah lu kita lo lian a, paden pauh bel kihong thei, lu kita lo lian a hong lian uh e maw. Tawmkhat huih paina ciang ci hi in. Lungkia, na nuntakna ah kei kuamah phawk lo hi ngei. Hih ka lawmnu bel min phawk e, kei min tak ciang kimangngilh den cih khawng a kipan na feel ngei uh hia? Hih kikhopna leh la kei kuamah na hong theih lohpi bang hi a ka pai se lel ding cih khawng e. Maw, ko beh teng sung lak panin ah, a neu pen hi nga, Gideon mahmah zong na ci ahi ve maw. Tua dan i nuntakna kiom thei ahi ve. I ci le i sa pan maw, tua bang na om thei hi. Ahi zongin ah hih tengah Lai Siangtho in ah hong gen, ei pen Pasian thukim ngiat a, halleluiah, eima lim le sunin bawl ni ci-a meeting a kaihkhop ngiat. Praise the Lord. Halleluiah. Bawl ning hi loin ni hi ngiat mawk ahi ve. Tuate cianga hih tengah mihing nang le kei i pian theih nadingin ah vantungah meetingpi khat na om ahi ve. Tua teng sung panin ah Pasian in bang ci, eima lim le mel sunin mihing bawl ni ci-in, bawl maw bawl lo, bawl lua kisa a mate, hih zah hih tengah a tu zihziah ahi ve. Tuate ciangah ei, nang, kei i cih pen a masa in ah kong gen nopin Pasian khutmate hi zen hi hang ei. Amen. Leitungah paci siam mahmahte in ah amau i khutma pen piatai-ah va koih in million bangah man ahi ve. Man khat a suaih leltak uh. Ei bang en le hang a bang hi peuhmah hi a million in ah. En lei ding hi leng 1000 a zong kilei ngam lo ding ahi na, ringgit in ah. Amau dollar a million bangin mansak kei mai. A khutma, a nupi ni-a a mai lei-a, a dihpe, a deihna hoih lua mahmah ahih manin, khiatna nei mahmah ahih manin cih tawh tua man pen tam man maw, tam man lo, tam man mahmah ahi ve. Man khat bekbek pen a million dollar million tampi val mana kilei ngam. Tuate sangin ah a hoihzaw khutma pen nang le kei Pasian khutmate hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, min hoih ci ei, hoih kei ci ei, bangbang hong ci phial zongin, hong ci kei phial zongin, na kitheih dingah, who am I? Kei kua ka hiam? Kei pen Pasian khutma ka hi. Amen. A nak sau deuh na hih leh zong, a nak kui deuh, a tom deuh na hih leh zong, mate, hin, pawlkhat a mel neu in a nak gol, pawlkhat a mel gol in a nak neu cih khawng a kipan a tuamtuam, ei mihingte zong maw, ei a lo theithei e, hoih kisa. Ahi na, sam a kawiten tangsak nuam, a tangten kawisak nuam. Mikangten ah, bang hanga hih Asia gamah khual i zit tak ciangin cingo ding hih zahtan deuh hiam, cingo ding pawlkhat bang zatui kisun zawzen ci uh e. Pak dekdak nuam ke. Amau lah tuipi ngei khua pai nisana kihai ke mate. Ei nisana pai leng bang ci, ci bang kha le ci ke. Kum khat ai pen ni khat a bei mawk ai ciang maw. Ai a guai. Kum thum ai khawng pen ni khat sun khat ang beisak mawk ai cianga. Pawlkhat bang mopawi ding hi ke ta. Tuipi pai khai tak cianga pre-reading kizah in ha bek dawk cih khong zong mai ve. Kisik lua hi ke mai. Ahi zong i hihna dandan kilungkim thei mahmah lo. Tuate sungah a masa penpen in i theih dingah maw, ei pen Pasian khutma hi hang. Halleluiah. Khatvei na kam ngiat tawh na lungtang tawh na khut na ngan la, i hihna Topa hangin i hihna pulak inah, kei pen Pasian khutma ka hi, ci khawm dih. Khat, nih, thum. Kei pen Pasian khutma ka hi hi. Amen. Thum vei ci lo ding, khat vei lian. Tua hi ta ciang nisim a na kipulak ding maw, nang le nang zong na kigen ding, na kiphawksak ding thupi ahi ve. Kimangngilh lo ding. Kei pen Pasian khutma hi ngei. A sangte zong Topan kul a sak a, a kizat nading thei a sansakin, a tomte zong Sia Pau No in a la na phuak, amah zong lungkim zo lo ngaungau hi ding ahi ve. Sia Biak Lian in a, Sia Pum Nang tawh, nungang pai Sia Biak Lian in, Sia Pum Nang tawh ka gospel pai lo na tung saupi awng lai hi lo maw, khang lel veng ci pahpah ci ahi ve. Amah zong neu kizak e. Amah bel kiciam ni a ci uh ve. A gospel ei dan le ei i cih dan a mate. Na tung saupi awng lai hi lo maw ci-in ah. Pa Pau zong a kici ngei diam, ci pang se le hang in ah. Deng a thupha hong piak lai nuihsan hi a uau se ve. Ngi cih phei in no. Tua hi in ah, hih tengah Sia Pau No bangin a la na phuak, bang lai ta le. Duangsaih, ahi ve mate. In hong bawl Pasian ka theih a kipan bang ci ta. Tuni dong ka sakmel phunsan nawn keng ei, etlawm lawzeng duangsai. I lian ahi ve. Siansin thu mel ka theih ma-in an bang itna telkhial. Lehlam ning tui dawnkhial bangin an bang itna samsia. Tua ciang bang a le, a zom pen, no thei lo maw? A sanna la, tua pen, a tua khit ciang hi ve aw. Pasian hong itna ka theih khit tak ciangin ah bang ci ta. A sanna lam kah to nop a kul le zong kah lei dawh to kei tung lah lo. An nuai lut ding a kul le zong kul luat kul lo saih lua. Mate cing. Letsong ka ngah ka phei tuamte sau luat le mongtan. Kua tengah mongtan sang pai nai ua. Kong taih pai le hang. I kong kituak. A sauna kituak thei mahmah lo. A puma kituak, a ban kituak thei mahmah lo. Na buai uh na. Sia Gen in ah nungang pai kik lai a, USA ka tun cil a, ka lawmte na naupang sai ang paipih pin kei la ut vet lo ci kei ve. Nungak ka na ngaih kik le maw. Ulian sai a pai leng la kituak thei mahmah lo. Naupang sai paipih le ut vet lo, papi ta bang nei khek in ci. Bangbang ahi zongah eite pen maw, Pasian khutma Topa bawlsate hi hang ei. Halleluiah. Halleluiah. Tuate ciang ei pen hoih hi lel hi ve. Hoih. Amen. Na vom le zong na vom dan a hoih, na ngoih le zong na ngoih dan, na ngo dan a hoih mai ve. Inn lamah nidanga ko khuate kiciam nuih ngei inah, cingote i ngaih tak ciang kivul lawh zo hi ci. Maw. A yang inah a niu chawte pawl ngai le hang inah i sung bang pai zo ci zezen ve aw. Bangbang ahi zongin maw, bangbang ahi zongin ah, tuate sangin ah na hihna taktak, aw, kei pen piancil mahmah panin en leng, Pasian in eima lim le mel sunin bawl ni a cih kei hi lo ka hiam? Halleluiah. Amen. Hih pumpi pen tungman tawh zong hong bawl a, lei mah zong suak kik hi. Ahi zong Topa in hoih hong sa hi. Tua sangin a it zawkna sungah kha hi lai hi. Tua ahih manin a manpha mahmahte hi lai hi hang. Halleluiah. Khut beng tua Topa pahtawi khawm ziahziah ni ei. Amen. Tua hi inah, tua Pasian in maw ei pen tel cih tak hong tel e. Pasian in theih cih tak hong thei. Mi in hong phawk lo hang, nang hong bawl Pasian in phawk cih tak hong phawk hi e. Na um uh hia? Topa in hong phawk bek kei na ci uh hia? Tangvalte, Pasian in kei hong mangngilh ta khawng na ci hia? A mangngilh pen nang hi zaw ni ci. Nungak pawl, nute pate, Topa in kei hong taisan na ci leh Pasian hong taisan lo. En kitaisan zel bek ahi ve. Topa in hopih ta hen. Halleluiah. A itna tawh hong sam hong zongzong pen Pasian bek. Ei pen a mangngilh zelte i hi ve. Ni khat nangawn khan lo pahpah thei. Mate. Biakinn sung i pai kawm nangawn a, Pasian cih sangin i phone nangawn tawh kivak mang thei lai. Sihang in ah koi music tumteng pai dih ve vua a cih leh bang ci a hun zat kal a kiapna sam music tumteng pai dih vua ka cih leh lawmte na i music tumte Tedim pai e ci. Koi hi cih vat dih cih om kei dih maw? Ei bel mang vat sam lo hih manin ah lungdam hi a, khai vat nuisan ce thai. Zong kinai le hang nuam ai ve mate. Ke, Late nambat 139-na i vekpi in ah tang 14 panin simsuk ngiatngiat ni. Pasian in a bawl, Pasian a piansak eite pen etlawm hong sa bek hi lo in ah hong mangngilh ngei lo i Topa, hong tel hong thei mahmah Pasian hi. Halleluiah. I muh kim a le a kituak in ah khat, nih, thum. Kihtak dingin a kilawm na hih manin nang ka hong phat hi. Na nasepnate lamdang mahmah, nangmah in kei nong lim theih mahmah hi. A thukna sung mun simtham ah kei nong hong kikhui tuahin hong kibawl laitakin ka guh ka tang na mai-ah kiliah lo hi. A kipiangsak nai lo keima pumpi nate na mit in a mu hi. Nate khat beek a om ma ka ni zah ding a kiciangtan laitakin tuate khempeuh na laibu sungah kigelh khin hi. Amen. Pasian in hong tel, Pasian hong theih dan mate. Hong kipiansak ma nangawn a hi zezen ahi ve. Ka nu gil sungah a suk, a suk bang cia, a thuk mate, mun simtham ah, a thukna mun, mun simtham ah maw, hong kikhui tuah laitakin, hong kibawl laitakin a zong ci zen ahi ve. Pasian lungtangah na om dan. Halleluiah. Huan uh i lungtangah na om nawn lo hanga kipaih depdap dih hi zenzen lo. Ei gel piang nawn kihang ei cian a tangval pan kikhen mai ning cih leh zong luplup ding khawng hi zenzen lo. Tutpihpih ding khawng hi zenzen lo. Nang pen Topa lungtangah a omsa. Halleluiah. A piangthaksa, piangthak nai lo kisai lo. Mi khempeuh Pasian it hi. Tua khempeuh Topa lungtang sungah a om hi zen ahi ve. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin a tapa Jesu a neihsun hong pia ahi ve. Maw, pipi pen en khai lungtangah a om hun om ding, a om loh hun om ding. A phawk vet loh hun zong om ding. A public a i theihsa i cia cih gentehna i genna hi. A hi thei leh zong kikhen thei hi lai. Leitung. Tua pen leitung ahi ve. Ahi hang maw, ka cih cia lau kei kei vo maw. Na lau leh thu ngen uh la ci. Pasian lungtang pan ei pen kiphiat thei lo hi ve. Pasian lungtangah i guh i tang a om ma, a kibawl laitak nangawn a nang om. Pasian lungtangah. Praise the Lord. Sangte pen kuaman phawk kha lo. Nungdeuh mahmah zong a te kuai gentehna in. A takpi ahih leh ken thei lo. Maw. Ahi zenzen leh zong Pasian it mahmah lele. It cihtakin it. Aman hua pen hanga Pasian min phat zo lo, zong diang zo lo hi kha thei. Amah a nusia. Tua hanga man Pasian phat zo lo thei. Topa tua lungdam zong ci zo lo kha mai thei. A yang Pasian lungtangah amah om veve hi ve aw. Amen. Tua hi ciang na thahatna le na thanemna zong kuan thei? Pasian in thei. Tua hi ciang na thanem takte inn ah lumlum ding maw, ama khepung zuan ziau ding. Zuan phei ding e. Bang hang? Topa lungtangah om a nang hong tel lua Pasian hi ven. Amen. Koi maw na phone khat uh. Bang phone a? iPhone. A laisai a tam mante maw? Hih phone pen iPhone. Kuate bawl? iPhone company te bawl ci ve. Sente bawl hinte ci. A pute uh Sente ci a. Sen gam pan hong kibawl mai ve maw? A company pen bang company pan? iPhone company pan. iPhone company pan ahih leh hih phone tawh kisai kuan tel ding? a bawlten, company ten tel mahmah. Ahi na, sia le zong kuan tel pen ding? Lau kei vo maw. iPhone company te mah in tel pen. Ahi na, Apple company te na amau bawl hi mawk ahih cianga, a sung a neng a tawng amau tel, amau thei. Hih dan ding teng a cih khit uh takteh mipi lakah hong zuak uh ahi ve. A hoihna tua tua teng dih, a siat le zong tua teng bawl theih ding. Mate, hi na. Tuate cianga hih phone Apple company in ah bawl in ah, a siat le zong Apple company in zong thei. A sung a neng a tawnga a thei pen Apple company kan om lo ding. Ahi na, tua mah banga nang zong maw, na thahat nading, na kisap, na sungah na siatna, na damna, na damlohna Topan tel cih tang tel ahi ve. Tuate ciang na siat takteh Pasian tawh kimu nuam loin Pasian kiang panin leh taitai kei o. Na siatna mah hong puah thei pa kiangah, mate, kei Pasian khut mah, aw, kei kisia, kei le kei bawl a, kei le kei tai a, kei gammang maw, ka Pa kiangah ci va ciah vingveng lecin Topa in hong bawl hoih ding ahi ve. Na siatna khempeuh hong puahpha ding ahi ve Topa in. Halleluiah. Topa in thupha hong pia ta hen. Tuate ciangah hih iPhone, a dang company tuamtuamte i theih a tuamtuamte sangin ah, tulaitak bang telsa mawtaw, Model X, Y pen maw bang pen maw tel nawn keng in ah, Xiaomi phone om mate. Ina, ka man mah hi a, a Sen min ci leng maw, Xiaomi. Tuate in amau bang a le, mawtaw zong bawl uh ahi ve. Tuate sung pana telsate i mawtaw thum lei uh, Model Y maw, X maw tel lian keng in ah, Z maw. Tua thum lei in ah phel dikdek uh ahi ve. A sungah bang teng om hiam? Amau bel copy cih takah copy uh in maw, tua company te in ah mawtaw a hoih nono a bawl kik in ah a kiman a zuak zia i se hi ve. Hih a phel dikdek khit uh teh ciang uh a, hih mawtaw, hih telsa, hih model lian bel hoih mahmah hi ci a CEO pa in ah gen ahi ve. Tua dan khat a bawl sawm lo hi ta. Tua bawl theih nading uh a lihla nading a thum bang lei ke. A yang a amau lihla tawm, tua sangah a thei zaw kua? Telsa company te hi mawk ahi ve. Tua mah bangin maw, ka zia ka tong, hih nu hih pa, hih in hong tel lua inteh na cih sang maw, Pasian in hong tel cih tak hong tel zaw ahi ve. Amen. Nupa khawng zong i kiten khit tak cianga a kum tam semsem kitel mahmah hang ei ci leng om toto lele. Aina, tel ding om toto. Lai khat a ka simna, numeite lungsim pen hi zezen ahi ve. Tha na la vo maw numeiten. A kisim zo lo laibu tawh kibang hi ci. Ka sungte pau le maimah cih na buai mahmah hi ve. Aina. A kisim zo lo laibu cih takte bei thei lo cihna hi ve. Om toto. Ahi hang tua khempeuh sangin ah Pasian in hong tel zaw. Aw, tulaitak tuang no. A dian suausuau hangin ah a sungtawng khat hawm ke ve aw. Aw, ka mai-ah ka min phat a diangdiang. Aw, kei ma, i mah ka khe phum mang tung maw. Heu tuang. Topa kiang pana huhna hong pai takteh ka laisuak ta ing ei a kici hi ve. Halleluiah. Lungdam ing ei. Halleluiah. Amen. Pasian khutma ci ing a sia kei, Pasian bawlsa ci ing a etlawm ci kei in ah, a yang hawm lua ing. Topa Jesu in ah, dengmah in ah ka lungsim ah a om liam tua hawmna tawh kisai bang om hiam cih leh tua dawi a hawh a kihawlkhia a gen pen i phawk kha hia? A sung panin a khanin kihawlkhia, dawi kihawlkhia. A sung pen awng ci maw ci lo? Awng. Siangtho maw siangtho lo? Siangtho. Ahi hangin ah bangmah tua sungah kithun lo. A hawm a om. Mate. Tuate ciangah tua dawi a kihawlkhia pen in ah va vil kik in ah a sungah bangmah a om loh takteh, bangmah a om loh lam a theih tak ciangin, a siangtho in a om lam a muh tak ciangin ah amah sanga a zah sagih bangah a sia zaw dawite va sam in ah lut kik hi ci zen ahi ve. Tuate ciah tua mipa pen nidanga sangin ah sehuai zaw maw. Nidanga a gamtat hoih lo ahih kei leh a dawi veina sangin ah suksia zaw cihna ahi ve. Tua hi leh ute naute, i nisim nuntakna bang kisam mahmah hiam cih leh, hih tengah thol a om pen hun zang sia khempeuh in gentehna gen pahpah hi maw. Kei zong a khet mina nong zang ning ei. Hih bang thawl a leh tui thawl. Bang hanga tui thawl? Tui kikoih ahih cianga. Aina, inn lam khawngah i mohbungte, biscuit mohbungte khawng e. A moh om ding sa leng a om na. Bang hanga om lo? I nute piten bang koihna zang? Phim kawh, khau koihna khawng zang aina. Nek theih hi lo. Tua ta cia tua pen a tungah moh lim khawng a tuang hang, a sungah khau khawng, phin khawng om tak ciangah bang kici? Phimbung va la vo. A tungah phin a tuang na. Moh tuang. Kine thei na. Hih thawl sungah a tui teng lakhia dingin sathau guang leng bang thawl hi ding? A tungah bel bang kici ding? Si master. Minum khang ci kai ding a. Bang teng ai tam. A tuamtuam kigelh ding ci mai ni e. Nang zong maw, na sungah biakinn pan kisiansuah ke, siangtho ke ci mai ni. Siangtho ke. Ahi hanga a dim kik ding Pasian kammal om lo. Maw? Hih tengah phat ken in a phat nawn lo na hih cianga hawm lua. Topa'n hopih ta hen. Nungah i man ni, a kem man ni ding zan pen hi inah, ya Sia Thang Ta inah group khat a man counseling makaih mate. Tua ciang Joshua Khai inah khat, tua ciang Joseph Mung inah khat, tua ciang inah Sangpi inah khat. Hin ken a tua teng en kawmkawm zel inah, tua le a man uh tak ciang uh a, zingsang tak ciangah a ciah ding, a diakah Nau Muang tawh, Sian Hoih tawh, tua ciang Kim Nu tawh, amau teng inah ngai zo lai nung cia ciang ngai nuam lai uh ei ciang uh a, hi inah lungdamna thu la kitel cian kei un ci mawk ei cia. Zingsang khuavak devotion om man nawn lo a ciah ding hi ta. Tua le hun nung piak zo leng genpih lai ning, na ngaih zawh ding uh le cin amau zong counseling a dang teng a man khit ciangah tua teng thum inah, aw le sia, ngai zo lai nung ei ci uh ei ciang uh a genpih kai ve. Genpih, Mangpi, Mangno, Sia Man Niang Kok i a naupa, amah bel gupngah kitel khin sia. Kei dinga sia pai gen pen a pau tel lo inah, a kitel lo te lakah om khang ci e maw. Tua cia thu kigen khawng na tel mahmah kul ai ve. Kei dinga sia pa gen tel khial kha inah, a kitel nai lo, khamuang nai lo te lakah om kha ngei sia ci. Aw, tua le na gim le va tol nga ve Mang ka cih leh, a sia phamawh kei, ken zak nop sa in ci. Tua suak. Tua teng genpihpih inah, amau teng inah gupngah kitel ung, khamuang ung, hong ci uh teci hong pan khit uh takteh lungdam ko thu hong etpih. Tua le khat hong kikhawm tam thei lo, tha tom pian maw, a niu thaw pian khat, pasal khat hong pai ei ve. Amah zong ngai kei, aw, tha ngah lua, amen hong ci kei. Nung dot nop uh bang om hiam ka cih leh tua pa inah, sanggampa in bang ci se hiam cih leh, sia aw, kei pen worship a nuamsa ing. Pasian phat leng zong suakta ngiat ing. Aw, lungdam huai ei. A hiang peuh aw, kei lai sim hat vet loin, Lai Siangtho bel sim zo vet keng. Worship pia lel leng kimang lel lo ding hiang. Heh suak lua dei tak kik uh dekdek. Ci en kai ve, ka hi lampang a tun. Nui lo takpi hi lel. Ci inah ka lawmtel thu genpih lai ka cia. An ne vet loin na tha hatna tawmvei na ngaihsun pak ci. Hih teng thu genpih kik. Tua khit tak ciang aman ngaihsun sun inah, tua teng ka gen pen Kha Siangtho na sep takte sem lel ei. Tel lo mahmah i ngei hong ci se. An ne lo na tha hat hiam? Tui bek dawnin ka tha hat lua ci den om na. Om lo ahi ve ai na. Ni khat ni nih khawng an ne lo tui bek khawng hi leng i tha zong zang mah e. An nisimin ne kei mawk le cin bang ci lem nawn lo e. Nisima i pongmana, ei bang hi leh, mihing bang hi leh, toilet hoihtak, siangthona lamah hoihtak i pai theih nading an an nek zawh pongman kul lai ahi ve. I ut i nuam a i nek takte a paikhia zawh a ut a nuam a hi inah kicidam lo pah e. I pumpi mahmah zong maw. Tua mah bangah Pasian kammal khawng na ut takte sim, na ut takte sim lo cih bang ding hi lo ahi ve. Pongman na sim o. Pongman cih pen pawlkhat in biakna vai lua ci. Zenzen ci na sep zawh loh man ahi ve. Ai na, pongman na sim zawh loh mana pongman khawng a ci na hi ve. Pongman zui photphot. Tua khit takte bonus te hanciam. Halleluiah. Amen. Tua na zui photphot lecin kilamdang ding hi ci. Praise the Lord. Tua ta cianga Henah an ne lo inah na tha hat mah hiam? Tua pa amah le amah kitel ahih ciang sia tel lo mahmah i ngei hong ci hi. I an zat zong kibang lo. Pawlkhat tenah an hi limlim ahi ve, en bel buhsih mah duh ngiat mate an i cih pen. Vaimim cim ga cim zong an a sim kha ngei ci hi ve. Khauhsuai bang pawlkhat ten a khauhsuai tampi ne khin napin buhsih a nek kei le an ne nai lo ci teitei e. Tua zong an mah aina gilvah nadinga. Tua mah banginah Pasian kammal pen i kha an ahih manin nek loh phamawh ai ve guai. Amen. Tua hi ta cianga Pasian ta hing, Pasian khutma hing na cihnate sungah na kitel thupi mahmah a, khatna kiphawk ding na hi a, kitel ding na hi a, lungdam takin Topa tua lungdam ko ding na hi a. Tua cianginah Pasian kammal na gilvah in na tha a hat nadingin, tai tampi na taizawh nadingin Topa kammal nisim mantakin na nek kul hi. Tuzanin a hong kikhawm mimal khat kin Topa in hopih ngiat ta hen. I worship din bek khawng tawh lem lo. Halleluiah. Tuate zong kisam maw. Pasian bia ding, Pasian phat ding, lam ding, diang ding, khuak din ding, boksuk ding. Tua mah ban Pasian kammal zong nisim man i sim ding thupi hi. Hih sungah Topa kammal tampipi na thun lecin, hih sungah tui thun lai leng, mate, tui dim khinta thun lai leng bang letkhia ding? Tui let ding hi mawk ahi ve. Pasian kammal tampipi na nuntakna ah na thun lecin bangteng letkhia ding? Pasian kammal hong let ziahziah ding, hong lengkhia ziahziah ding ahi ve. Amen. Nungak tangval thu bekbek na ngaihsut a le bang lengkhia ding? Zawl thu bekbek pai ding. A tekuai na la bekbek ngaihsut leng bang ci? Ei zong a luluat kitekuai. Sia Pau Pu, Doctor Sia Jem Pau Pu, i siapa bah tu kha zong pai ding hi na. Amah bang a pianthakna, Pasian in ah i mawhna pen ei le ei Pasian maitung le hangin ah hong mu lel hi. Mawhna i kisik ding Topa in hong phawksak lel hi ci ve. Amah bang a gengen takte a mawhna cih pen bang hi ding a na om uh a, zong kigen ngei. Amah pen zawl la ngaih uk lua hi bang se hi ve. Aman tua pen mawhna, Pasian mai khial lua ing cihna na nei hi mawk hi. Zawl la na ngaih lua. Se a tangval lai, a khan lai a maw. Ei pawl bel tuni a teci pang kei, a zing ciang a tekuai la. I siapa pen a mawhna ding dang. A veng a pamte nong thei lo, ei a bel selsel taleng kimumu. Amah le amah Topa mai a tun takte zawl la ngaih leitung la, mate, zawl la ngaih uk lua. Tua tawh Topa ka mawhna hong maisak in. Hi zen ahi ve. Topa in bel muh nei hamtang veve, mate. Topa in hopih ngiat ta hen. Tuate ciah i nuntakna ah nang na sungah bang om hiam? Tua dingin ah Pasian kammal tampipi na thun lecin, mi khat maw, mi gen siasia khat gei ah na om le maw, za lecin a tawpna nang a zong lengkhia e. Topa in hopih ngiat ta hen. Zudawnte khiang khawng a om om in ah, va mom le hang i duh lo pipi a tawpna kiciam nuam se ve. Maw. Pawlkhat bang dawn thei lo pipi a tekuai tawh kituak in, koi maw hai khat hong ciamsak sin uh a. A hai penpen hong suak thei mate. Mi i gen ngei lo khawng group khawng nei in mi khawng i gengen le maw. Tua khawng zaza liang i kuppih lo na piang in ah, zaza liang bang cia tawpna. Ei zong a lulua i sungah khaici na kituh ziau. Tua hi ta cianga nisim in ah khaici na sungah a kituh ding pen Pasian kammal, Pasian thu, Pasian la ahi ding pen nakpi ta thupi ahi ve. Tua hi ta ciang nisim in Pasian kammal sim ding, nisim in worship late ngai-a phatna i piak ding pen ei a dinga nakpi ta kisam thu hi e. Topa in hopih ta hen. Nai ka thugen khat man paning ka cih leh ka lai sai. Kua le lang sat dedek ve le. Ko ia worship team te ka tut khop uh takteh kigen khawm zel in ah, bang bang ahi zongin ei siate, ei pawlpi siate in gen le zong zak nop in, sawt thei tak uh ci mate ci zelzel in ah, a yang nuam mate kici zel in, a nopsa mang mate sia ci zel uh in ah. Tua bang phawk lak kaih ciang a, bang bang ahi zongin ah hong tomsak ning in, tua tan khat khawng hun zang khawm lai ni in ah. Khual hong pai siate khat vei sia pa bang khat pen, ina sia tua tan khat, deih tantan. Ci ve amah lunghimawh luai tak cianga a gen nop teng zong gen man nai lo a, hong khawlin tua pen mipite nuamsa lua. Ci se vet in maw. In tuni nuam lua nong ci kei phial zongin a phamawhsak ing ei. Ahi zongin ah Topan a kammal khat tete tong hopih ding hi. Halleluiah. Ke. Hi in ah eite pen Pasian khutma, Pasian bawl, Pasian ate, Pasian theihte bek hi loin Pasian in hong tel mah bangin ah, aw, hihte dawimangpa hangin ah, dawimangpa khemna hangin, Adam hangin leitung mi khempeuh mi mawh suak a, mawh nei mi hong suak mawk ahih takteh ci a, hong tel mahmah Pasian, hong hehpih lua mahmah ahih manin a tapa khat neihsun hong pia dingin itna hong lak Pasian hi. Tua ahih manin nang maw, Pasian in it cihtakin hong itin hong thei bek hi loin ah, na kisapna hong thei bek hi loin, i kisap i thalawh zawh loh ding, mate, i lei zawh loh ding pen mah a khawnkhongah a hehpihna tawh hong pia Pasian hi. Amen. Tua in ah tawntung hotkhiatna, vantungah ka min kigelh zo hi, si leng vangam tung ding hing i cih theihna, Pasian hong hehpihna, hong tel mahmah Pasian in mihingte ka mai-ah kuamah hoih zo lo, mate, kuamah gina zo lo, kuamah dik zo lo. Tua ahih manin cin eite adingin gumpa hong pia Pasian hi. Who am I? Kei kua ka hiam? Jesu Khrist Pasian a tapa khat neihsun kei a dingin hong pia in, mawhna panin kei pen hong kihonkhia hi. Kilawm lopi man kei pen dikna ka ngah hi. Halleluiah. Diksakna hong kipia hi cih pen i tel ding thupi mahmah. Tua in ah i vekpi a hong khamuangsak ahi na. Tua mah bang nisim a tua thu mah in na nuntakna hong luah nak ahih leh, mun na piak nak ahih leh na tha hong hatsak ding ahi ve. Lungkiat nading tampi om mah hen aw. Ahi zongin ah tua itna man nang pen tha hong lasak zo veve ding hi. Topan hopih ngiat ta hen. Johan a lian 1 a neu 12, a Lai Siangtho mah sim veve ni in ah. A kituakin simkhawm ni, a khat, nih, thum. Tua bang hi ta se leh amah thu ngai-in amah a um mite khempeuh tungah Pasian tate suah theih nading thu a pia hi. Amen. Who am I? Kei kua ka hiam? Nang pen kua? Pasian ta. Halleluiah. Pasian tate suah theih nadinga Jesu Khrist Honpa Topa in eite hong kipia hi. Tua mah bang eite pen kua tate hi ta? Pasian ta. Amen. Leitung i nu le pa itna i tel i phawk, i lungdam hi a guai, kilungdam mahmah. Mate. A gamla i om semsem tak ciangin i nu i pa a i thupitna manpha i sa semsem hi a, manpha sa mahmah. Pawlkhat bang lai tenten mai mate, nu le pa ngaihna ahi zongin, a mante uh post ahi zongin, a lasakna khong post, tangvalte khong ahi zongin, kei bang na mu zel hi. Thupi hi. Tua mah bangin maw ute naute, hih tengah eite pen dawimangpa ta, Topa Jesu in lungdamna Johan sungah, note pen na pa uh dawimangpa hong cihna panin Pasian tate suah theihna, ama hangin nang le kei tangin ama thuakna hong kipiakna hanga kilawm lo pipi man eite pen Pasian ta suahna a ngahte hi zen viang aw. Kilawm na kisa kei phial zongin, aina, nang le nang hoih na kisa kei phial zongin, Jesu Khrist hangin eite pen kuate? Pasian tate hi mawk hi ve. Pasian bawl, Pasian khutma bek hi lo, Pasian theih bek hi lo, i mawhna, i hatna, i hat lohna a thei Pasian in ah eite hong honkhia Pasian hi. Tua ahih manin kei pen, aw, kei kilawm lopi man Pasian ta hi lo ka maw. Bang hiam ka thanem ding? Amen. Leitung i nu le pa pen a nuntak hun uh mihing ahih manin kiciangtan dinga, it i ngaih mahmah hangin zatui za tawh kibawl ta phial mah le, ei mahmah zong ni khat ni takteh hanmual a liam ding vive hi hang. Ahi zong tuate sungah eite hong nusia ngei lo pa nei hi hang. Halleluiah. Eite tawh hong omkhawm bek tham loin a neihsun a tapa nangawn it si loin hong pia pa, hong honkhia pa, vanah pa khat a neite hi hang. I Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ciangin ah, Rom a lian 8 a neu 37, 39 zong hi in. Mai lamtak ciangin ah a phat thu zom ding hi a le. Keimah nong sim mai ning aw. Ka nung hong zui ziahziah lai mai vo. Cil lo takin ah hun zang ziahziah ni. Eite hong itpa hangin hih thu khempeuh ah a gualzo pente i hi hi. Bangmah in ama hong itna tawh hong kikhensak zo lo ding hi, ci-in ka thei hi. Sihna nuntakna, vantung mite vantum vangliatnate, tuhun nate le a hong tung ding nate, leitung a om nate, leinuai a om nate, Pasian bawlsa nate khat peuhpeuh in i Topa Khrist Jesu hangin Pasian in eite hong itna tawh hong khen zo het lo ding hi. Amen. Halleluiah. Leitung na, buaina, vangliatna, minthanna, deihna, ukna a tuamtuam om ta phial mah leh Jesu Khrist hangin ah Pasian itna tawh eite pen hong kikhen zo lo ding ci ngiat. Tua nate in hong khen zo, vantung mite in hong khen zo kenteh ci. Vantung vangliatnate in hong khen zo kenteh ci. Bang hang hiam cih leh tua i Pa Pasian hong itna kip lua mahmah ahih man, ei hat man hi lo in ah, ama hong itna in hong len ahih man a, tua vangliatnate in ah zong hong khen zo kenteh ci-a a kip mahmah itna a ngah khate hi hang ei. I hamphat dan, i hihna pen a muanhuai zia. Kei kua ka hiam, Pasian ta ka cih pen a muanhuai dan. Vantung mite in hong khen zo lo ding. Vangliatna tuamtuamte in hong khen zo lo ding. Topa in minthanna ngah ta hen. Natna satna in i vunte ne tum kha ding hi. Leisuak kha ding hi. Ahi zong Pasian itna in ah eite tawh kikhen ngei nawn lo ding hi mawk ahih manin, lungdam takin Pa kiangah ni tawp ni tak ciang tawntung amah tawh a mangkhawm dingte hi zen hi hang. Topa in minthanna ngah ta hen. A kician mahmah hihna, dinmun hihna, a kician mahmah, a kip mahmah itna a ngahte hi ve. Na makeup a hoih tak ciang hong ngai, na puan hoih tak ciang a etlawm hong sa in ah, Asia khawng hong ding nuam cih bang hi lo. Topa in hopih ta hen. Topa pen na hih bangbang hong it a, halleluiah, hong it ngeungau i Topa hi. Tua Topa in minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Ka thu tawp nadingin ah hong gen tantan lai mai ning aw. Tampi kong gen nop hi. Ka gen nop tam lua hi cia, Sia Mung Tawng in ka gen nop tam lua, ka gen ning ka theih lo cia kei lumziau ci-in ah. Kei zong tuni lumziau e. Biakinn ah om suakin bang pen hih ding ka le ci ci-in ah. Thei vat lo ka hih tak ciangah inn tungah kah ton tawmvei lum ka lup sungah ka thugen ning hi teng phul ziahziah hi zen ahi ve. Topa in minthanna ngah ta hen. Lumziau, ihmu hi lo maw, lum ngai maw. Ok. Korin masa lian 3 neu 16 pan 17. Note pen Pasian biakinn na hihna uh leh note sungah Pasian Kha Siangtho a teng ahih lamtang na theihsa uh ahi hi. Mi khatpeuh in Pasian biakinn susia leh Pasian in tua mipa susia ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian biakinn a siangtho hi a, note zong tua biakinn siangtho na hi uh hi. Amen. Eite pen bangci leuleu a leh Pasian biakinn maw, tua biakinn siangtho na hi uh hi ci. Tua biakinn siangtho sungah ut bangbang guang cih bang a kingah dia guai. Ne, pawlkhat ten bel tep le muam bek gen, tuate zong hi mah. Tua bek lo a thusia, thu gina lo, thu hoih lo, mate lungsim sia, lungsim khel cihte khawng a kipan pawlkhat bang a lungsim kawi lua kisa, kawi 70 a kawi in kawi khat kimu zo lo ci lai zen ahi ve. A kigen uh tak ciang ua zezen sam nak kawi zezen in te mate. Hi na. Ok. I puan a hoih pian khat. Puan thak khawng i silh takte i puan bekbek tawh genteh pang ni aw. Hoih i sak a tam man pian khat pen leilak khawngah i pai ngam ziau na. Pai ngam ziau lo ahi na. Tua lo i nasepih puante khawng bel suahsuak in a pheksa phiu lan thei mate. Nungakte bang gen khol lo a, thungen vak vat ding le buai mahmah thei uh. Ceh kha. Bombi kitung khawng om thei cia maw? Ngaih tua ua pen na mitkha ua bawlse dah vo. A hiang hi i puan thakte khawng i ut utna i koih ngamna. I puan nangawn i ut utna kikoih ngam lo ahi ve. Nang pen Jesu Khrist sanga sianthona a ngah. Halleluiah. midik lopi dikcia, mi siangtho, Pasian tate hihna a ngahte in ut bangbang i sungah guang ding. A tep le muam lam a zang lote na zong mi khawng gen sesia cih bang kilawm dia. Kilawm kei ngiat ve aw, lawm na kici sin ua khat ve. Kilawm lo hi hang ei. A mun ding zong hi ngiat lo. Tuate ciangah David kumpipa man ci, Topa ka mukte ci ngiat ei ve. A cing ding vantung ming koih in ci ngiat. Na sia na sau na. Tua dan ci lo na i cia gengen kha na i ve. Topa in hopih ta hen. Tua hi ngiat hi. Tua pen Pasian ta suahna lun Pasian tate a kilawm ngiat lo. Tua ding hi lo. Praise the Lord. Nang pen a siangtho hang kibawl, a hoih a etlawm hi mawk na hih cianga a siangtho nate tawh a kilawm, a manpha lua cihna hi mawk na hi ve. Topa in hopih ta hen. Efesa lian 2 a neu 10na simsuk zatzat ni ei, man dede kingei maw. Ka nung hong zui vo, eite hong bawlpa pen Pasian hi a, Jesu Khrist tawh i kipawl ciangin i nuntakna ah gamtat hoih a nei dingin a hong bawl i hi hi. Hih pen eite omzia dingin a na ngaihsut kholhsa ahi hi. Amen. Eite hong bawlpa pen kua ci dengin i gen, Pasian hi a mah na ci. Jesu Khrist tawh i kipawl ciangin mah na gen tangtang ahi ve. I nuntakna gamtat hoih a nei dingin ci ngiat. Ut bangbang in a gamta ding a ci hia guai? Ci lo. Biakinn sung pai in a, a nung khawngah Facebook en en ding a ci hia guai? Game kimawlmawl ding a ci hia? Ci lo. Topa in hopih ta hen. Nang pen bangci gamtat hoih a nei ding. Amen. Ki-it i tak ciangah a kici ziahziahte i ve. Tuate ciah a nuai lamah kunkunte zong hong dak un la ngen phei vo. A nuai kunkunte lungkiat natna ngah baih mahmah ci zen ahi ve. Kei cih hi lo, leitung mipilte na cih ngiat. Nuai lamah kunte. Sia Kham Khual nong khat vei gen kha mate. Tua ciah kei pen kiphasak na sak uh leh lungkia nuam lo kai cianga a cia sa limlim tawh hih khuak tawh kisai zong maw, dak vauvau hing ci se man. Mah bel a dak lua zong sang in ah mate. Hi na. Tuate ciangah a nuai kunkun lo ding. Tusun nong ko thu na ngen in ah thu ngetpihpih nawn kei un. Na ut uh leh la zing ciangin zom ni cih khat hi in ci. Ok. Hi na, innkuante mah kideihsak i ciah kici zel hi ve. Ai na, mi pawl dangah pai leng bel i cih ngam dih haksa ka cih leh khat vei va ci ziahziah nong sam nawn kei uh e. Phamawh kei mate. Pasian biakinn a siangtho. Tuate ciangah gamtat hoih a nei dingin ah a hong bawl i hi hi. Amen. Johan a lian 15 a neu 16 tua teng tawh kisai zo vet ni a Lai Siangtho. Hong zui ziahziah un la ngaihtakin simkhawm ziahziah ni. Note in kei na hong teel kei uh a, ahi zongin keimah in note ka hong teel a, note va pai-in a kimang tawntung ding gah a gah dingin ka hong seh hi. Tua ahih manin keima min suangin Pa kiangah na nget peuhpeuh uh hong pia ding hi. Topa Jesu in bang ci, note in hong teel kei uh teh keimah in kong teel. Tua hi ve a kipna pen. Ai na. Tuate ciangah, ahi zongin keimah in note ka hong teel a, note va pai-in ah a kimang tawntung ding ci ei guai. I gah pen bang gah ding? A kimang tawntung ding gah a gah khia ding. Topa in minthanna ngah ta hen. Tuate ciah a kimang tawntung ding. I vekpi in bel gah limlam thei e. Nang zisa ciang bang gah nuam? Ete, na kidim penpen hong gah khia ding ahi ve. Kha Siangtho a neite in itna mah a gah zo ngiat ding Topa deihna hi. Kiniamkhiatna khawng mah a gah zo ding Topa deihna hi. Halleluiah. Jesu lim le mel sutna Kha Siangtho gahte na gah khia lecin a sun hi ding na hi ve. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah eite pen hotkhiatna a ngah ziau ding bek Topa in hong deih lo. I nuntakna tua ahih tak ciangah Pasian biakinn in hong gen. Tua ciah a siangtho biakinn in ah hong gen a, i nuntakna pen a man nei in ah gamtat hoihna a gamta dingin ah hong bawl ahi hi ci-in hong gen a, tuate sungah nang pen gah hoih gah pha gah khia in. Na hotkhiatna, aw, ka hihna bangbang Jesu in hong sang a cih ciang tawh khawl kenla, mate, tua tengah Topa hong deih pen na gahkhiat ding ahi hi. Halleluiah. Tuni a kipanin ah a gah zo nai lote in ah Topa mai-ah zuan a, Topa aw, itna mawhmaisak ding a kisap le zong, mi tungah na heh mahmahna om le zong, Topa aw, hua ka muhdah mahmah nupa tungah itna hong gahkhia theisak in, a ci dingin ah mimal khat kim Topa in thupha hong pia ta hen. Maisak vet kei ning. Ka khantawnin mangngilh kei ning. A mangngilh lo zong thu khat lai ci. Maisak ngei kei, na sa lua mahmah ing. Topa in hopih ta hen. Tua bang a gah ding pen Pasian deihna hi na. Hi lo. Tua tak ciangah pen ei pen thu um mite, thusia pen thusia tawh thuk kik ding Topa deihna hi na. Hi lo. Thusia pen thupha tawh a thuk kik ding Pasian deihna hi ve. Nidangin a thuk kikna nam li ing gen ngei ing mate. Tuate sungah tua zong hi ei. Tua tak ciangin ah nang tungah thusia hong tunte zong thupha tawh thuk kik a na gah hoih, na gah ding thupi mahmah ahi ve. Leitungah maw Pasian kammal sim lo, thu ngen lo, worship bawl lo, Topa aw ngai lo a i om takteh hih leitung hute na hong zo lo mahmah e. Aman hong tua ci leh en hong tua ci kik lel ve. Cih khawng a kipan maw, tam lo mahmah, hong zo baih mahmah ahi ve. Tua tak ciangah Facebook khawngah khat le khat khawng kilawn ziahziah, kigen ziahziah. A Pasian mi teng taktak comment khawngah hangsan mahmah lai. Ute naute, Pasian deihna bangin a comment, Pasian deihna bangin lai a post khia ziahziah ngiat dingin Topa in thupha hong pia hen la. Pasian deih lote i online sungah zong a gah lo dingin Topa in thupha hong pia hen aw. Tun takteh i gei-ate sangin ah i gamlate khawng tawh kiho thei zaw ta mate. I lungsim khawng na kinai zaw thei ta. Tua ahih manin ah online sungah zong zang kei ni ci dang i vekpi in i zat hi. Naupangte nangawn lai om kei le heh zen uh ei. Aina, amau zong free pen nuamsa het lo ahi ve. Hena, a lai mah om dingin lai sung mah pan kimawl le lungkim uh. Tua tak ciangah zang kei ni ci le hang a om zo ding pen haksa mahmah ni. Tuate sungah na Facebook te, na Instagram zatnate ah mate, TikTok a zang kua teng. Tuate khawngah tun naupang nono a pau thei nai lote nangawn a tawng lak khawng hi cih thei uh ei ve. Te koi pan thei ding. Pau thei nai lo in khawng hi cih se un maw. Leitung hi zong a theih ding uh hi mah hi. Tuate sungah eite pen Khrist upna sungah, ama nungzuihna sungah a picing totote ahih manin i online te ah zong gah hoih gah pha gah khia ngiat dingte hi hang. Mi khat huate peuh pau ta, huate peuh tua ci ta. Tulaitak ah a minthang mahmah nung in ah Bible study ah zong khat vei hong gen ing mate. I Kawlgam ah model te makai mahmah khat, a makaipipa uh khat pen, a siapa uh khat pen Korea tangvalte a, Japan tangvalte a khat tawh kingai a na. Thang mahmah, a tha bang hoih, mul bang tam ciuciu. A lawm ngaihpa pen tangval hi kei mawk ahi ve. Hi in pawlkhat ten kilawm lua ci lai ni te. Thu um mite kuamah tua lette lakah kihel ngiat lo ding hi ve. En en leng zong i lungsim hong la thei hi. Ahi ding mah kisa maw. Tuate ciang tuate mudah ni in ah, va ci hi peuhmah kei hang. Tua bang mite tungah ei pen Khrist Jesu hong deih limhoih lingpa khuavak tana gah hoih gah pha i gahkhia ding Topa deih ahi ve. Amau i gah bang gah ding pen Pasian deih hi lo. Ei pen Khrist Topa in ah i sungah khaici hong tuh pen amaute lakah gah hoih gah pha gahkhia ding Pasian deihna ahi ve. Tuate lakah a kiom hi ta maw. Tuate ciangin ah tuate sungah gah hoih gah pha gah ni cih tua kigen nuam hang. Sia Pum nang, Sia nang kam mah hong zom ning in ah a tawp nading a thum veina ci na. A man pen a khat veina a li vei ci zezen in maw. Nunga inn tua inn kituak khit zawh amah amah, khat vei na ngai kha ka hih ciang ua i pawlpi YouTube channel teng tok in ah mate a khat vei a li veina ci zezen se ve. Na thau dah ta hia? A zak nop hia guai? Ka tawp nading in ah i pawlpi thulu i mutu pen Lai Siangtho pen bang hi pak a le gen pak vo. A neu? A manna? Man hia? Khat, ei, khat bek kawk kha, sorry, sorry. A man hia? I tua khit teh, denga i gengen hang, messenger khawng pan siapan kawk vial mahmah a. A man hia le, niang nung gen pen. Kuaman man la ci lo, man lo la ci lo. Man ahi ve. Bulletin bang nipi kal sim a tai len lan zen. Hai na. A siaten pe len la len lan. Sim khol lo ci nai ve. Topan hopih ta hen. Pawlkhatten moh tunna bek a zang lai in maw. Hei tak kem maw moh tunna di khawh ci lai in ah. Nute zong khatvei nute ni a hun zan kile ci di ka ci in ah. Bang hiam cih leh ya nupi teng om in. Bang a le. Pate ni a sumbawm kihawm in amau tengin zang se ve. Pasalten zang nuam lo ci un maw. Amau tengin zang uh in ah. Aw, a sumbawm pate na a deih lo khawng i kha leh cin. Bek kihawm leuleu e tukum. Amau teng man zang leuleu e. Alai. Pasalten kong it dan uh zite bel tua dan hi zen hi. Ko bel tuisik a bang hi ung maw. Papa bang en leu cin, ya, Nu Cing tawh a nih hua puan kisut hi den ke mawk uh ei. Ka zi it lo mahmah ka ci a lungkim na di ci. Zong kidem zo kei hi ni ci le kal khat kan kizo lo in maw. Amau i muh sim a puan kisut hi den ke. Tak mahmah puan kisut silh lam a maw. Kopel puan pen. Ua hun lai pek a silh uh hi e. Pawlkhat bang piang nai kei nute te pawl bang. Mate, thupi hi mawk kai ve. Kopel puan a leisak nuamten na leisak un. Hong silh zo ngiat dih a cia piak tak hi ngiat mawk kai ve. Lungdam a ngei. Kei leh, ka tawpna penpen in ka lai sai. I tawpna la sa nawn dah mai ni maw. Thu ngen ziau ni mate. A thu maw, a thu hoih tak, la sa zelzel hi manin ah, a thu hoih tak na ngai un aw. I nuih zel sa mangin ah. Pawlkhatten a nuih teng bek ngai in maw, tua teng bek ciamteh lai hi. Mate a lian 28 a neu 19, tuni a kipan i pawlpi motu Lai Siangtho mangngilh ngei nawn lo ding maw. Lawm aw, mangngilh nawn kei un a kici vo. Liai luai ngeuh. Cike, kuaman aw la ci lo. Ke, ka nungah zui vo le, tua ahih ciangin note pai unla, midang khempeuh keima nungzui mi suaksak in. Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Amen. Tu kha kal nihna tui phum nam ding hi maw. Tua zong hong cawn ia kawmpa hi nge. Hi na tu tung gup ngah kitel thak tenah tui kiphum nuam cia lai in khak ke tia cawn ia khat i Lai Siangtho simna tungtawnin cin ina. Tua i cian note pai unla ci. Om hithiat un a cina. Nanga ciang tawh lungdam lel in a cina. Ei na visak le hoih lele ci dan am na. Lo, ei na. Ei suahtak ding thupi lele he. Tua i cian note pai unla midang khempeuh keima nungzui mi suaksak ina. Ci ngiat mawk ai ve. Ei pen hong kisawlkhia ai ve. Na nasepna khawngah zong Jesu lim le mel na sut sawm ding, nang pen kua? Jesu Khrist in sawlkhiat na hi ve. Tangmi na hi ve nang pen. Amen. Tangmi, tangmi ci sin ua. Tangmi ci ciang koi dan a leh. Ha? A study dan ina a pai ngiatngiat hi ni. Tuni pen tentan dan ci ni, siapa dan leh mate. Nupite tentan a piak zel dan a. Tangmi cih nuinui kion lang dong sa, tangmi cih banga. Thei lo. Hei, tangmi cih banga. A nung lam pawl in thei inte, tangmi cih banga le. Tangmi, tangmi cih bang om di maw. Pawlkhat in ho ho khaw ci kei maw. Tangmi cih bang. Mite a ding nasem. Pawlkhat ten tang ci lai maw. Tangmi. Mate. Kawlgam tanyung pen. Hi lam ai na, ampang. Hi lam e. Nu dim paipai in, ampang hi lam hi lo maw. Okay. Amah pai, oh, ci mai ni, hi lam ci mai. Um lo pi, pi. Hi lam hi bo mate, hi lam khot ci. Kidongdong hi ci lau lua hinte amah zong hi lam khua kawk mang. Hi lam hi ve aw, ampang pen maw. Ampang lam mah hi lai lo maw. I Kawlgam zum, i Kawlgam gamtang a, Kawlgam mite i kisapna teng a sem ding. Maw, Gam khat aitanga tanyung, Myanmar tanyung a om ahi ve. Ambassador mate a om ahi ve. Tuate cianga hih Kawlgam tanga, hua tengah Kawlgam i thuneihna khempeuh hua teng tanyungah thuneihna om ahi ve. Tua a kisam khempeuh, Kawlgam tawh kisam khempeuh sep ding teng amau sep khuan om e. Kawlgam i tanga Myanmar tanyung kikoih. Aina, na thei ta uh hia, na paipaina uh thei ta mate. Tangmi i cih, ambassador i cih pen. Tua mah bangina eite pen Khazih tangmi maw, Khrist tangmi, Christ ambassador te i ve. Amen. Khrist tangmite. Tuate cianga aman ei hong sawl e. Va pai vo ci. Bang dinga hong sawl kia leh, mi khempeuh keima nungzui suaksak un ci e. Sente khawng tawh na kitottotna tawh Jesu nungzui a suak zo dia. A Sente cih thadah ei a sem khawm ei mi teng zong kimudah lai hi viang mate. Topa in hopih ta hen. Kimudah kei ni a cih mah banga kimudah kei leng nuam ei guai. Ki-it mah leng nuam ei na. Tua mah banginah Khazih tangmi i suah zawh nadingin mi mudah thei kha mah ni, hua thei kha mah ni. Ahi zong hong it zosak in cih veuveuna pen Khazih tangmi na hihna ahi ve. Amen. Tua ciang ka tawpna bang, Khazih tangmite hi hang ei, eite pen Christ ambassador te hi hang ei. Na nasepna tua i tak cianga Paul in bang ci, Pasian nasem bangin kingaihsun vo ci ahi ve. Topa in hopih ta hen. Na nasepna uh zong Pasian nasem bangin kingaihsun hi ngiat mawk maw. Tuate ciang kei pen aw Khazih tangmi na ci lecin, na leitung ci le san dawng nuam kei ding. Aw kei Khrist tangmi hi veng na cihna, na kiphawkna khawngin na pau ding laitaka hong pausak lo ding e. Tua ding na ut leh na hihna kei, who am I? Kei pen Christ ambassador. Halleluiah. Tuate ciang hua gama thuneihna teng hih tengin a neih mah bangin Pasian inah nang pen maw, nang tungah aw, nang hong zanga hihte ama nungzui suaksak ding, kikhelsak ding, damsak ding, nang tungah Topa in a vangliatna hong pia hi ve. I Pasian minthanna ngah ta hen. Tuate ciang mi khat khawng lungdamna thu ei ngah lungdamna, i tel hotkhiatna i ngah lungdamna thu a teci khawng i pan tak ciang ei a gen hi napi hang hinah, hi a teci pang ziau hi napi hang pawlkhat na kipiangthak thei, na kikhel thei, kuan sem Topan tua sungah aman na na sem hi lel ahi ve. Tua sungah nang hong zang nuam hi. Na vengnu na vengpa din Topan hong zang nuam hi. Na innkuan in Topan hong zang nuam a, i gam i lei minam a ding ahi zongin, minam dang Pasian a thei nai lo te a din ahi zongin, na thupih mite a din ahi zongin, Topan nang pen ama a tangmi din hong teelsa na hi hi. Tuate ciang nang pen mi mawkmawk hi ngiat lo, ut banga om thei lo, Topan hopih ta hen. Ut banga an ne tui dawn om thei lo, ut banga nungta cih kingah hiam? Khrist tangmi na hih manin ama tangmi amah bangin i sut dingin ah i hanciam, thu i nget, ama i zon ding a thupite hi hang. Amen. Bang hiam cih i tungah vai lianpi tampi om hi maw. Ka tawp nading Lai Siangtho khat hong sim lai ning ei. Nih om lai, Lai Siangtho nih. A iangah a thu kibang maw. Ka nungah zui o, Peter masa lian 2 a neu 9. Ahi zongin note pen Pasian in a hong teelkhiat minam, kumpi siampi pawl, ngaihpipi in ah a siangtho minam, Pasian mite na hi uh a, khuamial sung panin a lamdang mahmah ama khuavak sungah a hong samkhiapa nasepna a lamdangte a genkhia dingin Pasian in a hong teel mite na hi uh hi. Nang le kei a dingin a khatvei a thakin a khut bengin kipsak ziahziah ni ei. Amen. En pen bang teng tha kingan kila deuh hiam? Pasian teelkhiat minam, siampi pawl, a siangtho minam, kumpi nam. Hih tengah a nuai a simsuk lai ding. Khuamial sung panin a lamdang mahmah ama khuavak sungah a hong samkhiapa nasepna a lamdangte a genkhia ding ci ngiat ei. Halleluiah. Topa dia nang pen, ka laisai, a kam dinga Topan nang hong zang nuam ahi ve. Ama nasepnate na nuntakna tungtawn a Topan phulak nuam ahi ve. Genkhia nuam e. Amen. Nunga taxi ka tuan le, Grab ka tuan a le India te Kei bel Khristian hi keng hong ci in ah, thu um mi hi keng bel hong ci. Ka kikhawm zel hong ci. Putek khat hi in ah, tek mahmah ta. Tua leh nang bang na sem niam ci ka kiho toto leh, pastor in ci ken ka card khawng lak in ah, aw, aw cin. A deng tak ciang amah zong ka lak khit lian ka kigen kei uh leh, bang pau tawh kigen na thei nuam un a, Mangpau le Mali pau hi se ve. Ken Mangpau le Mali pau thuah pahpah in maw. Yes ci zel. Bolei ci zel. Hi na. A deng ciang a tua putek, a tek mahmah pan Father hong ci dihdih. Ci kei na. A Father hong ci kei ci na. Ka tuan khopkhop leh a deng ciang, ka tuak tak ciang a, a grape ka man pia khin pen, a sum hong khiat ding pen, ka niangtui man ding pia vet ve hong ci de ve maw. Tang vet o le ci. Lam tawntung a bel lungkim sam a, Father i se se nei. Kei bang putek khat i Father cih na ngai ngei. Pa Thang tawh kigual dektak mai ta maw, ua i Pu Thang maw, amah 70 pha khin in ah. In a tek mahmah ta in, Father ci in ka phone number bang la zezen in, niangtui man hong ngen hi se hi ve. Hauh mel hong sa in te mate. Topa'n minthanna ngah ta hen. Hi na. Eite pen a genkhia ding maw. Na kam in a genkhiat thei lote na nuntakna na genkhiat ding thupi hi. Man kizaih khat pen ci, kammal 300 i pau sangin ah man pong khat i thugenna nasia zaw hi ci ve. Kitel baih zaw hi ci. Lai pen Manglai a gelh leng, en i telna. Tel ci vo. Nui pang tel. Thai lai khawng hi leh i tel hia? Tel lo ciang kang bekbek pai ke mate. Hi na. A yang amau tel, en tel lo. A yang a man pong khat a kizaih ziau pen, a dih pen, amah i deihna. Tua pen, kammal 300 sangin ah, man pong khat in thu gen zaw hi ci a, thu kan khiaten na mu ai ve. Tua ahih leh na nuntakna na lahkhiat pen kammal vanglian mahmah hi mawk hi. Kammal khauh mahmah na hi mawk ai ve. Topa'n hopih ta hen. Tua ta ciang na kam paupau in ah na nuntakna na zuih kei leh mi in hong up lohna tua ai ve. Ai na. Tua ta ciang a, dikna pen i hoihna hanga ngah i hih loh hanga, mite in Jesu a up theih nading, a muh theih nading, Pasian khephung a tun nop nading uh a, na gamtatna pha pen nakpi tak kisam hi. Topa'n hopih ta hen. Tua hi. Tua ciangin ah Efesa lian 2 a neu 6 ka nung hong zui in ah, Khrist Jesu tawh eite i kipawlna hangin vantungah amah tawh i ukkhop theih nadingin sihna panin Pasian in a hong thokhawmsak hi. Amen. Vantungah eite pen a ukkhawm ding ci lai zen ahi ve. Tua ta ciang nang a kici pen maw, Jesu Khrist hanga man nei cih taka man nei hi a ngei guai. Tua takteh nungak tangval khat hang lel tak pawh, tua ciang a sum le pai hang khawng lel tawh, nikten puansilh, minthanna, leitung deihna khawng tawh thanem zenzen kei o. Lamet beisak zenzen kei o. Tuate sen niam lua. Ai na, Topa'n hopih ta hen. Tuate sen niam lua. Bangmah hi lo. Jesu in a hong hotkhiatna, Pasian in hong itna pen vangam luah ding bek hi lo in, amah tawh luahkhawm ding, ukkhawm ding ci lai zen ahi ve. I Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua hi mawk hi. Tua hi ta ciang nang pen Jesu Khrist hangin man nei lua mahmah, manpha lua mahmah hi teh ci a, i hun sawt ta phial mah leng gen phapha kai ve. Maw, hong gen suksuk mah hi ngei. Tua ahih manin ah ute naute, nang pen mi man nei, mi manpha hi teh. Maw, mi manpha hi teh. Na gei-a teh kia khat vei gen inla, aw Jesu Khrist hangin manpha taktak hi ngei mate lawm, na kici unla, nang zong manpha taktak mah ci mate, na kici dih vo. A manpha, a man nei, maw, sum le pai tawh a kilei zo lote pen eite hi hang hi. Bang hiam cih leh sum le pai tawh a kilei zo lo itna tawh hong kileite hi man hi. I Topa in minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Topa tawh ahih nak leh beem na tung zongin cih thulu nei lai kai ve. Ahi zong tuni hong gen nawn kei ning. Zing ciang bang vai nei lo ding, tentan dah ba pai leng tua gen nuam lai kai ve maw. Bangbang ahi zongin ah khawl mai ni mate. Ka zi khat vei ka et phei leh a lung hih kei na. Tua i cia hih lam bekbek kihenpih hen ahi ve. Hih lam en leng a lam pen a gin zaw sawt lo ta maw. Tuni bel ni li ni kei hong ding pakpak lo ka cia hong ngam ngiat hi nge. Tuanga hun tomno khat hong ci lo a sawt sim khat zang ni. Hi pah le lai ve. Khem lo. A thuman Pasian thuman gen ding. Hun sawt sim khat zang ni ci. A zang hi pah le ling. Topan minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Tua thu khempeuh lakah khat bekbek nuntakpih lecin, na nuntakna lenkip lecin kilamdang ding hi ci. Kilamdang teitei ding. Nuntakpih aw. Kha khat sung na kilamdang kei leng pai hong gen aw. Na nuntak takpi nak leh kilamdang ding hi teh ci pen amah khan hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho Pasian kammal in gen hi. Topan ci ahih manin. Halleluiah. Kilamdang teitei ding hi teh cih tua gen nuam mahmah laipi in hong khawl nin. I vekpi in dingto ni le guai. Siapa in ah ka gawlna lua, nangman a tawpna dong khop in ci ahih manin ah la sa nawn dah mai ni in ah mate. Hi in ah i hun man ciang Sia David in hun sawt zang lua in ah la sin man nawn lo ding na ci kei un la. Hi in ah nungak tangval lai peuhmah i thei teng la sin in ah i vekpi in om suak lai ding hi hang cih Jesu min tawh kizawn phapha hang ei. A khawl suak ngiat thumang ngiat in Topan mimal khat kim thupha pia ta hen. Khai le lungdam kohna ei mahmah in i vekpi in ah lungdam ko ni maw? Lungdam kohna nei khawm ni. Halleluiah, Rama Keshara pa pa pa. Oh, Topa Pasian nangma tungah ka nuam uh hi. Tunin Topa kote na na kammalte simkhawm in, na kammalte ka gen theih bangbang un ah Topa kigenkhia. Khaicite kituh in ah Topa thute kilui in ah, oh Topa Pasian, Topa kideihsak takin ah hun sawt sim khat mah Topa ka kigennate uh, oh Topa mimal khat kim tungah lehoihna a tuh khaici hong hisak ngiat inla, oh Topa Pasian nangmah in kote, oh Topa nangma khutma, oh Topa a hoih a etlawm pen Topa nong bawlte ka hihna uh, nangma khutmate ka hihnate uh kote in mangngilh lo a, oh Topa Pasian nong it luat manin ah mawh nei ka hih laitak un na tapa khat neihsun hong pia in ah, oh kote hong honkhia in, kote hong hehpih in, kote mawhna panin ah Topa hong sawp siangin ka mawhnate uh nong maisakna, oh Topa Pasian dik lo pipi mah dik hi cihna, oh Topa midik suahna nong ngahsaknate hangin, oh Topa lungdamnate, hih ka ngah uh hamphatnate mangngilh loin ka nuntakna uh ah tuate na kote thang pia zo tawntung ngiat in, mimal khat kimte tungah a lamdang na kammal tungtawn hong lawnsak ngiat ta in. Oh Topa Pasian hauhna, minthanna, sum le pai, oh Topa leitung deihna, ukna, khantohna a tuamtuamte na nangma itna tawh hong khen zo lo hi ci-in na kammal a ka om mah bangin a kip nangma itna man kote hong lenkip na hih manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Oh Topa na kammal a ka muhna man Topa Pasian kote a siangtho dingin nong sap ahih mah bangin ah nangma deihna bang nisimin gamtak kampau ka nuntak hunte uh a zang thei dingin ka cin lohna khempeuh nangman hong maisak inla, oh Topa Kha Siangtho in ah ka thahat lohna, ka thanemna khempeuh thahatna thak hong guan ngiat ta in. Na khut sungah Jesu min tawh kong ki-ap ngiat uh hi. Pa Pasian ka gamtat kampauna uh ah Khazih tangmi, oh Topa Pasian nang a dingin ah Topa a nungtate ka hih zawh nadingun Kha Siangtho nangma huhna kisam ka hih manun nangman hong huh inla, oh Topa biakinn panin ka ciah uh ciang ahi zong, zingah thai-ah ka sepna ka bawlna uh innkuan sungah ahi zongin ah Khazih nangma tangmi ka hihnate uh nangman ah Topa hong kilangsak ngiat ta in. Kha Siangtho in ah hih khempeuh nawk zawh nading thahatna hong guan ngiat ta in. Tuzan hunte nuamtak nong zawhpihnate hangin ah lungdamna ko-in ka Gumpa Topa Jesu kha bek min suangin ah lungsim pumpi nuntakna masuan maban khempeuh na khut sungah Jesu min tawh kong ki-apin thu kong ngen uh, hong tam bek ka Pasian aw. Amen.